pokok kita akan tetap hijau, tetap membesar, tidak beda dengan musim yang lain. Kenapa ini boleh berlaku? Sebab yang pertama, kesemua tanam yang menggunakan POC ini sebelum ditanam yang pokok padi itu disiram dulu dengan POC. Tanah itu semua akan jadi hitam. Akarnya jauh lebih panjang. Maka sesudah itu, maka makanan itu diberi melalui daun, tidak lagi diberi melalui akar. Jadi air jangan biar dia hilang daripada pohon. Macam mana nak buat supaya air jangan hilang daripada pohon? Buatkan cermin di daun, biar daun itu mengirat. Bila daun itu mengirat, kena cahaya matahari di depan terbelah. Jadi walaupun musim kering, pokok kita tetap hidup dan juga basah. Jadi dia akan membesar. Dengan adanya itu, di udara ini ada 78% nitrogen. 78% nitrogen itu diambil oleh kehidupan yang kita sebut tadi mikro. Diproses, jadi pupuknya itu datang daripada angin, daripada udara. Buktinya apa? Buktinya gunung-gunung yang tinggi dekat sini. Ada gunung-gunung tinggi. Mana ada orang naik ke atas gunung membawa NPK, pergi siram NPK. Kenapa pohon-pohon di atas gunung itu besar-besar, sedangkan dia tak diberi NPK, tak diberi urea, ataupun tak diberi pupuk apa-apa lagi? Kenapa dia besar? Kerana dia hidup dengan pengikatan nitrat, pengikatan daripada urea daripada udara yang 78%. Jadi sekarang ini kita tak gunakan pupuk daripada udara, kita gunakan pupuk daripada akar. Maka kita ketergantungan kepada NPK, urea. Pada tahun ini kita gunakan 1 ton, 5 tahun lagi kita guna 1,5 ton. Dia akan jadi semakin banyak, semakin banyak. Bila kita tak berikan, pohon akan jadi kuning, buah tak mau keluar isi dan sebagainya. Pak Haji pergi ke Aceh, tengok di bukit-bukit dekat Aceh, ada tanah-tanah hutan yang tinggi-tinggi itu. Tanah dalam hutan, dipanggilnya, kita panggil kompos lah. Tanah hitam tak bukit. Lalu Pak Haji turunkan tanah daripada bukit itu. Kemudian Pak Haji gunakan bukit-bukit di Aceh. Bukit-bukit di Aceh ini mengandungi magnesium, MgO, magnesium oxide. Dan magnesium ini bila diikat dia bersama dengan kompos, dibuat dalam bentuk pellet, butiran. Apa? Sudah tak perlu guna NPK. Bagi jual saya nak murah, ambil saja. Tabur, kata, lihat dia punya pohon besar dia tidak. Sebab apa? Kalau kita nak ajar orang gunakan kotoran haiwan, sukar nak ajar orang. Dia tahu, kita ajar dia tahu, susah. Baik, dia nak sama seperti urea. Kita buat sama seperti urea. Jauh harganya, sangat-sangat rendah. Dan Pak Haji telah hantar di semua kawasan-kawasan di Kerinci, Pak dia hantar. Kemudian di mana, di Payakumbuh hantar gratis dah. Coba tengok yang kita turunkan daripada bukit di Aceh. Kita buat penghasilan. Kemudian bagi kawasan-kawasan yang tanah yang dah rosak, maka kita bina balik heksagonal tadi. Bagi bawa daripada Sukabumi. Daripada Sukabumi itu tanah-tanah jutaan tahun yang terstruktur di dalam segi 6. Maka dibawa, dihantar dekat Dumai saja, bukan dihantar kat Pekanbaru ni. Baru saja sampai 25 ton. Bukan untuk jual, untuk pembuktian. Ayo sila lihat. Kalau apa kata nak buat dia punya dia buat bismillah, dia kata guna ya. Ini bukan bisnes, bukan untuk nak jual itu, bukan. Pak
Pak nak tunjuk macam mana satu hari nanti gabungan daripada semua kelompok petani ini bisa mendirikan pabrik pupuk dia sendiri untuk hasilkan seminima mungkin untuk petani, semurah mungkin untuk petani. Bagaimana pertanian tak jadi mudah, murah, cepat dan untung. InsyaAllah. Cuma minta kepada Dinas Pertanian siapkan tempat ya, store saja. Kalau ada bibit nanti wajah hantar ya minggu depan wajah hantar. Allah. Nanti kalau ada bibit sebagainya. Tapi lihat, kita tak perlu kita bincang dengan jauh lebih banyak. Bismillah, guna saja. Lihat. Lepas tu buat sendiri. Buat sendiri. Subhanallah. Baik, itu yang tidak sebutkan. Okey, apatah lagi di kawasan padi. Tadi alhamdulillah hasilnya cukup bagus ya, pada kawasan padi yang bagus. Ada yang belum lagi bagus, yang sentiasa gagal. Kenapa gagal? Pak, padi itu kekayaan. Padi orang Malaysia datang ke Indonesia bisa ada penggilingan padi sendiri, padi beli. Orang tinggal keseluruhan itu secara mudah-mudah saja untuk pakai anak-anak di pesantren. Ini belum betul-betul lagi, belum kita betul-betul kalau ada ini ribuan hektar ni yang disebut tadi ada berapa hektar luas sungguh ini. Ya Allah ya Rabbi. Ini nanti akan berat pertanyaan yang di akhirat besok kalau dibiarkan. Allah Subhanallah. Berlombalah kita untuk ilmu, belajar ilmu pertanian. Bukan kita mengatakan bahawa pertanian kita sekarang tak betul, tidak. Tetapi harus ada revisi. Kena ada buku baru yang kita baca. Dia panggil business process re-engineering. Kena ada re-engineering dalam pemikiran kita. Dalam pertanian kena ada re-engineering. Kita tak boleh membaca buku lama. Pak Haji pun belajar dalam bidang pertanian, tetapi kita tak baca buku lama. Kalau baca buku lama, Pak Haji akan berlari setempat. Tidak pernah menjanjikan pertanian itu. Pertanian itu sesuatu yang tidak disukai oleh generasi muda. Kalau kita lihat di tempat kita gunakan drone. Mungkin di sini juga gunakan drone untuk menyiram ini untuk padi. Tak usah semprot begitu. Guna drone, guna dia punya pesawat, ada video. Cuba kita tengok video tadi yang sekali. Tak payah. Nanti kalau sudah ada, kalau kawasan 1000 hektar begitu, kita guna drone saja. Guna drone. Ini turun tengok. Itu ukur lah. Drone tu sekejap ya. Satu hari boleh habis. Bagi anak-anak kita yang main. Ini kita gunakan drone ini. Ini ada video sebenarnya. Tapi kita tak boleh tunjuk. Kita gunakan drone itu. Merancangkan dia. Cuba tengok. Ada depan ini juga. Ada suaranya. Ini sebenarnya ada dua. Gunakan drone saja. Tak perlu. Jika sini pun mungkin ada drone yang mudah digunakan orang lain. Bukan sebab apa ya. Nanti kelompok pertanian bincang dengan ketua minta drone ini. Pak Haji menggunakan drone ini sebab cepat. Semprot yang mudah. Mudah saja dia tahu. Gunakan drone ini. Kalau agak sukar besok untuk
nak dapat contoh drone, minta daripada sini buat sebuah surat izin untuk Pak Haji bawa drone Pak Haji. Minta surat izin sebab memang susah nak masuk sini, pertanian susah juga. Jadi dia tahan dekat pihak imigresi yang berumah tu, minta surat izin. Kita buat demo di sini. Kita tengok macam mana. Sebab apa? Disiplin dia mesti kena 2 minggu sekali. 2 minggu sekali. Mana orang tua-tua yang pergi, mana itu ya orang tak minat. Tapi kalau drone, orang ramai-ramai dia ambil foto. Jadi viral. Anak muda, ajak sekali saja. Pintarlah mereka. Mereka duk main game dah dekat rumah. Tukar game tu main drone. Sama soprak itu guna sebagainya. Itu hasilnya Masya Allah. Wajib pergi ke Sindrak, berapa ribu hektar juga Sindrak di Sulawesi. Macam juga. Tapi sayang sebab ya sebab dia punya di peringkat awal, tapi alhamdulillah hasilnya bagus. Jaya lah kita buat itu. Di Sindrak tu kawasan menteri pertanian. Jadi dekat sini tu buat dia punya begitu, dan akhirnya kita dapat melihat hasil. Jadi ubah. Lepas tu jerami padi tak dibuang. Tak dibuang. Sebab jerami daripada POC ni untuk makanan sapi. Sapi tak makan yang lain, hanya makan jerami saja. Tidak boleh dia makan rumput, bagi makan jerami. Tak boleh gitu. Kalau jerami saja. Sebab apa? Kalau dia sudah jumpa rumput hijau, dia sudah tak mau makan jerami lagi dah. Jadi jerami kita itu jerami POC. Bila dia makan, dia jadi makan lahap. Jadi ketika kita buat dia punya rumah untuk sapi itu, jangan bagi tinggi, kena rendah. Supaya sapi itu panas. Bila sapi itu panas, dia minum air. Bila dia minum air, dia jadi lahap. Dia akan makan terus. Lapar. Waktu malam, mesti lampu terang supaya dia makan 24 jam. Jadi satu hari kenaikannya 1 kilo. Kita ambil 3 bulan sebelum kedatangan Hari Raya Korban peternakan ini. Maka satu hari 1 kilo, 3 bulan hampir sudah 90, hampir 100. Kemudian jualan masa beli itu murah. Tapi 3 bulan kemudian harganya menjadi tinggi, menguasai semua ini. Jadi daripada jerami kita beli. Petani bukan jual padi saja, jual jerami yang kita. Dia dapat hasil tak? Dapat hasil. Yaitu jerami POC. Bau dia besar ini. Ini yang dibuat di dekat dia punya Sindrak dekat Sulawesi. Menteri masa tu dia suruh Pak Haji buat untuk 500 ekor. Pak Haji kita 1 ekor cukup tunjuk. Yang lain buat sendiri. Kenapa? Macam mana petani tak boleh kaya? Macam mana petani tak boleh jadi jutawan? Macam mana kita tak boleh ambil ekonomi ini? Kita yang tak boleh jadi kaya itu sebab kita beli di luar. Ya, walaupun kita ada dekat sini. Itu di antaranya. Di mana dapat jadi? Okey, jadi alhamdulillah ada pun yang berhubung dengan pupuk subsidi itu, kita tak tahulah. Cumanya gini saja. Prinsip Pak Haji, jangan harap orang. Kenapa harap? Kalau boleh, dia ada bonus. Pak Haji tak minta apa-apa subsidi daripada pemerintah, tetapi Pak Haji memberikan contoh kepada pemerintah. Ada dia punya pertanian di kampung orang susah. Pak Haji buktikan orang susah itu bisa dibuka, beli mobil, buat rumah baru, dan senang dengan hanya membuat projek pertanian. Itu integriti. Adapun kita nak minta itu hak kita. Bismillah. Cumanya Pak Haji sebut itu prinsip Pak Haji. Sebab itu Pak Haji tak minta apa pun
projek sepanjang kita menjalankan ini 1 sen uang pemerintah. Tetapi menteri selalu datang merasakan beras, lihat harum manis, lihat peternakan ayam kita, dan karyawan yang pernah Pak Haji miliki teramat 4,000 orang. 4,000 orang karyawan. Pak, bukan mudah nak tinggal 1,000 pun susah. Ini 4,000 orang karyawan. Jadi kita bermain dalam ilmu pertanian ini, Pak. Kita seperti mesin pencetak wang. Ilmu pertanian ni kalau tahu, mesin pencetak wang. Ketika kita sedang tidur tu, wang kita sedang dicetak. Dia punya macam tu. Jangan lihat pertanian satu kemiskinan. Walaupun kita memiliki lahan kecil, lahan-lahan kecil. Jadi itu ada antaranya. Banyak pengundang daripada Indonesia ni yang pernah undang datang ke Malaysia lihat projek-projek yang dibuat ialah kepimpinan pesantren Gontor. Jadi undang, ayo lihat, kerana Gontor memiliki banyak lahan-lahannya. Ayo, mari kita cuba kita bangunkan. Kosong pagi jangan sampai tinggal. Sebab apa? Prinsip kita tidak ada siji tanah pun mengambil. Tidak ada siji tanah pun yang mengambil. Itu ada di antara, insyaAllah ya. Kemudian lagi tadi tentang ikan ya. Ikan ini sangat-sangat menarik ya. Bahawa ikan apa yang kita gunakan cumanya ada 2 fasa. Fasa pertama kita masih menggunakan pakan yang kita beli. Fasa yang kedua membuat pakan sendiri. Membuat pakan sendiri tidak susah. Selalunya kita dibayangkan dengan kesusahan. Nak buat, kita dapat pakan yang susah. Tidak susah. Dengan izin Allah, apa buat banyak mana. Semua sudah ada di tangan kita. Tadi kita telah mendengar bagaimana sukarnya untuk menanam jagung. Bagaimana hasil jagung yang melimpah tak pergi ke mana. Pak Haji menanam jagung 150 km di Garut. Kerjasama dengan Jabar, dengan apa ni kita punya wali kota Jabar, Gubernur Jabar. Kita menanam 150 km di pinggir laut. Di pinggir laut, bawa jagung itu pulang ke Malaysia. Itu di antaranya. Subhanallah. Kita cari jagung. Malaysia tak cukup jagung. Jagung yang diimport di dekat Malaysia itu datang dari India. Datang dari India. Jagung diperlukan. Maka buat saja bisnes antara Riau ke Malaysia. Jumpa dengan Perdana Menteri baru Anwar Ibrahim. Dia yang selalu memperkatakan di rakyat di bawah yang perlu diperkayakan. Dia selalu itu mahu. Bagi jumpa terus Menteri Pertanian di Salimpa. Mudah saja itu. Mereka juga sedang membawa daripada India. Sama juga ini punya apa? Kentang. Malaysia punya kehabisan kentang. Sebab kentang itu diambil daripada India. India kena banjir, habis kentang. Tak dia sebab sebagainya. Indonesia pengeluar kentang paling besar. Kerinci saja kentang mau berapa? Ribu ton mau dikeluarkan. Tetapi hubungan dagang nanti insyaAllah nanti boleh menjadi mediator ialah untuk pertemukan dengan pihak pemerintah ekspor pergi kat sana. Ekspor. Caranya mudah saja. Kita undang Perdana Menteri Malaysia datang ke Riau. Untuk apa? Kita buat bersama MOU beras. Supaya mereka beli beras dari Riau. Kalau beras kita banyaklah, tapi kalau kita pun tak cukup, kita tak boleh juga lah. Daripada bawa ke India tu mahal. Itu antaranya. Contoh, ini mesti masuk kepada masuk ke ranah politik. Jadi gunakan dia punya ini
sangat-sangat baik ya, dan sebagainya. Jadi ikan ini kita gunakan pakan yang sedia ada dulu, kita semprot dengan POC. Bila kita semprot dengan POC, kita bagi kepada ikan. Ini khususnya untuk ikan kolam ya. Air semua akan jadi hijau otomatis. Masuk bulan kedua, bulan ketiga sudah tinggal separuh dah pakannya. Kalau separuh sepatutnya 10 beg, dah jadi 5 beg. Masuk bulan akhir, sudah tidak perlu pergi apa-apa dah. Ikan besar saja. Bismillah, besar sendiri buah ikan. Yang dia boleh berjatuh. Nah itu dia di antaranya ikan asalnya dia bukan ada orang bagi makan. Asal ikan hidup dalam laut, dalam kolam, dalam sungai. Mana ada orang yang pergi beri makan dalam sungai itu? Manusia yang menciptakan makanan. Dia hidup di dalam itu, di dalam dia itu. Dia hidup dalam culture dia sendiri. Padi macam tu juga. Pokok padi ni asal bukan dalam air. Asal padi atas gunung. Daripada gunung itu dibawa turun ke air. Dibiasakan pokok padi keturunannya itu dengan air. Tiba-tiba air kering. Kuning habis padinya. Padahal asal kejadiannya di atas gunung. Yang tidak ada hanya mengantung pada hujan bisa hidup. Padi-padi itu, itulah dia yang kita kena gunakan walaupun tak ada air di hidup. Itu dia. Yang kedua, di sini kita kena rajin dalam ilmu pertanian ini. Kita kena menternak lemna, hidupan di dalam air itu. Lemna ini adalah satu jenis pokok rumput yang ada akar. Ikan makan akarnya. Bila ikan makan akar dia akan habis. Jadi kita semprot dengan POC, satu malam saja sudah keluar akar. Jadi kita menghasilkan lemna yang banyak. Tak perlu beli langsung. Buat itu je, masuk itu saja. Tak perlu beli. Ternak lemna ini. Atau kita boleh ternak dia maggot sebagai makanan kepada ikan, makanan kepada ayam, makanan kepada bebek. Subhanallah, petani ni kena rajin dia sikit. Mau ternak besar, kalau mau banyak, minta suri rumah ni, apa dia, ibu-ibu. Kaum ibu-ibu yang duduk di rumah menternak. Buat maggot sebanyak-banyaknya yang diatur oleh kelompok petani tadi. Mengatur setiap rumah buat. Kita hasilkan makanan untuk ayam. Tak perlu beli makanan, hanya guna maggot saja. Dah boleh hidup dah. 36 hari, nak 40 hari, nak ayam berjantan yang agak lebih lama, boleh. Subhanallah. Tak perlu apa lagi. Ayam membesar luar biasa. Berapa mau? Berapa? 1 kilo? 1 kilo setengah? 2 kilo? Beda nanti dengan pupuk yang ada pakan yang kita beli. Jauh bedanya pembesarannya. Kalau kita bagi itu, subhanallah, ini kejadian sendiri. Sampah-sampah saja yang kita buat. Cuma belajar sikit lagi, yaitu bagaimana nak buat maggot yang mempercepatkan pembesaran. Kalau dimakan oleh ayam itu dapat cepat besar. 36 hari, 30 hari sudah boleh ambil. Kadang-kadang 25 hari dah boleh ambil dah. Apa contohnya? Contoh maggot itu mesti diberi makan dengan buah jambu merah. Buah jambu merah, guava, pink guava. Ya, dia boleh makan sayur, buah-buahan yang dia boleh makan apa sebagainya, tapi kena masuk dia pink guava. Bila masuk pink guava di situ, dia ada vitamin C. Ayam kita makan vitamin C. Dia besar. Dia akan menghasilkan. Ya Allah, Pak. Dan sekarang ni, Pak Yus sedang buat satu pelatihan kepada pesantren. Ternak ikan tak perlu beli pakannya, tak perlu. Hanya menternak lemna. Free saja dia punya. Dia punya bibitnya. Bila kita ambil semakin banyak lagi kita
semprot dengan ini, air kolam tu makin hijau, lagi banyak dia keluar. Fa'anzilhu fa'akhrijhu. Ya Allah, ke rezeki itu di langit, ya Allah turunlah. Ke rezeki di bumi, ya Allah keluarkanlah. Kemakmuran. Tidak perlu kita pergi beli makan mahal. Wah, kita pergi habis-habiskan wang itu banyak-banyak. Itu di antaranya. Jadi ini kan sudah diajar oleh itu dia. Ini cuma perlu tambah satu saja, VOC. Kenapa? Karena dia cepat besar, dia ada hormon pembesar pada ikan. Kalau tak begitu, kepala ikan besar, ekor ikan jadi kecil. Ikan itu, ikan lele contohnya. Kepalanya besar, ekornya kecil. Mana boleh kita nak jual lele apa macam ni, orang betul mau beli. Tengok lele kita tu menakutkan. Pasal apa? Sebab tambah satu lagi Pak. Lagi dia gemuk dia tu. Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmat apa lagi yang kita nak dustakan? Allah. Terlalu banyak. Itu kalau kita cerita buka pisang, buah tomat. Buah tomat tu, pokoknya pergi ke apa satu tempat tu, apa alam? Di pagar alam. Pagar alam tu buah tomat. Di banyak, dia tinggal saja buah tomat. Allah Akbar. Nak bawa balik macam mana daripada pagar alam, nak bawa ke Peti Zari di Yogyakarta. Nak bawa dengan apa, dengan tongkang apa yang ada. Sebagainya. Maka biar begitu saja. Kalau Pak Haji dapat yang tu, kaya Pak Haji. Tomat di Malaysia beli buah elok, mahal sekali. Tomat itulah dia untuk hormon pertumbuhan. Hormon nak bagi pokok besar supaya mengejar masa. Kangkung nak bagi dia besar jadi 15 hari bukan 30 hari, kena semprot dengan tomat. 11 115. Itu je formula dia. 11 115. 11 kilo pokok tomat, 11 liter air, 1 kilo gula merah, 15 hari dah boleh guna. Kalau mau jadi super dia, super booster dia, masukkan pula yogurt sebotol kecil tu. Ada yogurt saringan, ada Yakult. Yogurt, faham ya? Yakult. Itulah. Masuk ke dalam air tu, satu tu, tunggu 15 hari, siap dia, ambil air tu, dicampur dengan 20 liter air, cuba semprot mana-mana pohon dekat rumah kita. Tengok. Dia jadi besar tadi. Dia jadi besar tadi. Belum lagi kita mencampurkan dengan kotoran kambing. Kotoran kambing itu yang paling banyak menghasilkan cacing. Jadi kalau kotoran kambing itu diambil, diletak di atas ini, lalu disemprot dengan VOC. Semprot, kemudian ikat di dalam plastik. Dia 10 hari semua jadi hitam. Kita pergi campak di mana pun keluar cacing di tempat. Yang terbaik sekali, yang paling tinggi ialah kotoran burung walet. Ada sih kotoran burung walet? Kotoran burung walet itu tak boleh guna sebab dia malabsorption. Pokok tak boleh serap. Pokok tak boleh serap, kena buka dulu, kena pecahkan dia dulu. Dia ada bahan namanya kitin. Kita kena pecahkan dulu. Nak pecah itu macam mana? Guna VOC, semprot. Macam tu juga ikat. Bila kita ikat, dia sudah komplit dengan anti hama. Dia sudah komplit dengan antivirus. Dia sudah lengkap dengan MBK. Kotoran burung Pak Haji naik daripada Jambi ke Palembang. Haji tengok banyak orang yang ada, Masya Allah. Pak Haji selama ni ambil salah berbalik dekat Palu, Sulawesi. Ambil pasal jauh kan. Kenapa nak ambil jauh-jauh, ambil dekat Palembang, dekat sebagainya. Sebab apa?
Sebab bila kita menanam cabai kita kena keriting, kena penyakit bulir, puas disemprot dengan apa-apa tak mau. Cuma berikan dia dengan pupuk daripada kotoran walet. Kan jalan keluar semua. Jadi subhanallah, apa lagi nikmat yang kita nak dustakan? Buah. Macam mana nak jadikan buah semangka supaya tidak ada biji? Macam mana nak buat buah anggur tak ada biji? Semua boleh buat dengan semprot saja. Pada bunganya tak jadi biji. Semua gunakan daripada tumbuh-tumbuh. Macam mana nak bagi dia keluar buah? Kalau pohon tu sudah kita menanam 3 tahun tak keluar buah, macam mana nak bagi keluar buah? Sejak nanti nak keluar buah. Semua ada cara. Semua ada cara. Jadi kalau begitu tidak perlu tebang pohon-pohon di depan rumah kita yang tak berbuah. Tak perlu tebang. Mari kita saksikan buahnya. Saksikan buahnya. Nah, jadi itulah sebahagian daripada ilmu vibration. Sebahagian bila di-apply dalam pertanian. Itu di antaranya. Masya Allah. Baik, itu saja. Ada soalan kah? Kalau sudah habis waktunya. Ada 5 minit lagi. Okey, buka soalan 5 minit lagi. Baik Bapak Ibu dimuliakan Allah. Aplaus dulu yang luar biasa kepada Pak Haji. Dengan diadakan ini Pak, apa harapan kita Pak untuk ke depan untuk petani kita lah khususnya? Ya, insyaallah alhamdulillah kita mendukung support sepenuhnya. Jadi sudah saya sampaikan, justru ke depan nanti kalau ada pelatihan kita minta Pak Haji, kita gratiskan di sini. Itu artinya sebagai bentuk wujud dukungan kita, yang mana cita-cita kita dan juga dari Tuan Haji, yang mana juga cita-cita kita bersama untuk meningkatkan kesejahteraan petani kita. Ya. Dengan Pak Haji sendiri, bagaimana Pak ke depan harapan Bapak terhadap petani khususnya untuk di Indonesia ini Pak? Ya. Alhamdulillah sudah tentunya kita dengan pertanian organik ini kita bisa mengangkatlah sudut pendapatan banyak petani. So petani jangan menangis lagi dengan apa juga kekurangan, karena kekurangan itu sudah ada di keliling kita. Hanya perlu penambahan ilmu daripada masa ke semasa, insya-Allah. Oke, terima kasih banyak Pak.